Moi to first of all, moi to service kora manu ase defense te. Aru moi laga job tu is ekdam sitting job e ase, ekdam morning para sham tok eneka sitting kuri kena bohi kena thake. Hoile bi bisi din para, aji nohoi, aji bisi din para moi laga etu back pain aro sob body pain thakisile, gala toh eneka move kuribole bi napare bole asile, aro eneka sabole bi napare. Hoile bi moi yate five time olop treatment kora piche te aji toh moi bisi bhal para etu movement bi kuribole pare ase, aro eneka sabole bi pare ase. Poila toh moi hilabole eneka napare, toh yate treatment kora piche te toh moi bisi relax hoi kena ase. Toh kunba bhai khan bi eneka dukh pai kena thakise koile toh moi suggest kuribo, tai khan bi yate ahi kena try kuribo pare nije para, jeneka moi aji benefit hoise, dusra khan bi eneka benefit pabole.